Selamat sampai tujuan. Selamat sampai tujuan guys. Akan buat surprise istri-istri kita. Kadang nggak tahu istri kita kalau kita ini pulang. Pintu masih belum dibuka. Besar. Hah? Naik? Besar. Besar naik. Tadi sekali. Ini jauh menit. Sudah. Terima kasih banyak, Cap. Mana Capnya orang bule? Bule. Bule. Bule dragon. Yuk kita turun. Dari Besar. Besar. Yuk. Kita turun. Ayo. Kita turun. Kita sampai di pagerungan Besar. Langsung. Kita sudah sampai di pagerungan Besar. Lanjut ke kembali. Besar. Barangnya Di atas. tunduk aja Pak ya. Ya. Naik. Ini Pertama. Oh, Petrosi ini. Petrosi. Kayak barang. Hah? Tenang aja. Enggak ada gitar gitu. Besar. Pesawat. Jadi artis kayak gitu itu. Hah? Jadi artis. Bagaimana perjalanan Anda selama penerbangan tadi? Alhamdulillah perjalanannya lancar-lancar. Nggak ada kendala apapun. Itu gantian penumpang. Kita lanjut menuju ke pagerungan kecil. Ini masih ada di pulau pagerungan besar. Ini loh taksian kami, taksian di kepulauan Kecamatan Serunya ini dijadikan. Berasa kalah dia. Tadi dia udah nanduk, tadi dia udah nah, misalnya. Hah? Ini apa? Tadi dia udah nah. Ya, baik. Ya.